Ahihleh tu sun nung a Vision Lamka te intekna houlimna hun bangtan hiam apan ana kigel dam leh hun hoihtak hon musak a masa in Pathian kiang a kipahthu i gen masa. Tuni a panelist ding a i chial mi muanhuai, experience person i lak a, society lak a omte leng kim takin hong tel thei ua. Hiai ka veilam a masa pen kha Colonel N.G. Sitlhou ahi, amah hi Colonel a pension, huai ban a Indian Embassy Phnom Penh a DCM, Deputy Chief of Mission leh First Secretary a va sem. Huai a sep zoh nung a hong khawl ta, tua hiai Lamka headquarters veng a teng ahi a. A nihna Pu Lalrothang, sawttak Education Ministry, Manipur a na om, teaching line a na om. Huai ban a national level a award bang leng ana ngah. Ama education system, ama sign a nuai a Manipur a thil tamtak ana kibawl hi chih bang leng i thei a, amah hi tua Rengkai a khosa hi a. A nawn a pen kha Doctor Vumchinpau, tu lel a CMO District Hospital a hun sawttak ana sem a, tu buai hun laitak in a, amah hahpanna leh kuhkalna leh chihtakna in nasapi in a mipite a dawn zang a, tu tan in leng 24/7 hi mai hi chu amau lawi buaina. Amah hi hiai Chapel Lane, Hiangtam Lamka a teng a. A nanung pen hiai Kamsanglun hi, amah a nek zonna lam a kiva mahmah, entrepreneur i chih, lohching mahmah khat ahi a. Huai ban ah, huai lam toh kisai a ngaihdan tamtak nei, mun tamtak a seminar leng na pe ta hi a. Na vek un Vision Lamka min in chibai ka hon buk a, kon na welcome ahi. Tuni a Vision Lamka toh kisai hi, i motto kha, "To make Lamka the best place in the world," chi ahi a. Hiai hi khatvei a tin a nuihzathuai sim, gintakhuai lou lua bang mahleh, hiai hi khualzinna, i khualzinna ding, i tate, i tute'n a hon zuih ding uh lampi bawl pawl ding. Kei muhdan chu, ei damsung kia hilou a, i tate a ding a, a bawhzui ding uh, ei in a patsa, ei in a zuihsa, a hon zuihpih ding uh, i dam, i om nawnlouh sung nung a leng, amau ana phut tou ding uh. Huai chu ahi a i motto kha. Huaiziakin challenging mahmah ahi ziak a interesting mahmah hi. Huaiziak ei lou hi ana phahtu ding, a step masa la ding. En step khat i lak zoh hiam nih i lak zoh a, i dam nawn kei leh leng, step thum leh li ngana hichia hon la tou ding, i tu i tate a ding a lampi nawtsiat ding. Huai tupna hi a. Huaiziakin khenkhat in gintakhuai lou sakna om a. Hiai Lamka pen tua om lel pen kha, thakhat thu a best place in the world va suahsak ding a bel, ei lou hihtheihna in ban lou, kuamah in leng hihthei lou ding. Huai chia a deihhuai pen leng hilou. Huaiziak awl awl a step i lak a mite i theihsiamsak a, lampi zuih tou ding chih pen kha Vision Lamka te paidan leh tupdan ahi a. Tuin a, i lak a te, ka gen mah bangin a, amau a mi muanhuai mahmah ngen, amau theihna lam a, i society a dia number one a i koihte ahi a. Tuin a, Khamsanglian, unaupa Khamsanglian in nek leh tak a, vaite panpihna ziak lou a hitheilou, chihte lou hilou. Ei leh ei, singtang a ching hiam, singtang a bawlkhia hiam, i inn mun a bawlkhia hiam, huai kha Lamka zang mah in hon lei thei ding. Huchia, singtang toh Lamka kal a, hichia pai thei ding business Chih khawng i lunggulh pen ahi a. Vaite'n hong gen ua, vaite'n thu hong neih theihna ding uh hilou. Lamka mah nek gaih theih ding, Lamkate mah in a lei gaih theih ding. Huai lam a te bawl zah teng Lamkate'n a nek gaih theih ding lam thil chih khawng i lunggulh. Huai lam khawng ana ngaihtuah ngei hiam chu ka thei kei a. Huai lam toh kisai ama lunglutna, minute 5 tuna hon gen pan ta leh maw. Awle, kipahhuai a, Vision Lamka in hitabang program panel discussion i sai theih hi a kipahhuai a, panelist lawite Pakam in min nang ta lang ta a, u banah, a ngaikhetu ding, a gal a ngaikhetute hitaleh, i mun a hong paikhawm tengteng a zahtakhuai, an von zahna salam hong pia a. Hun hi a kibichil a, khovel ah minute 1 meimei zong a pamai a, kong pan pah ngal ding a. I gam a kiningchinna om theih nangin, ken mi economic policy te ka na en tou zel a. First World War ma leh Second World War nungin bang a um ei chih tak chiangin, i China hi economy ana sang mahmah, amau leh amau na kitodelh zou. Khovel zong pho lou. Gunpowder zong ana bawl khia uh, paper zong bawl khia uh ei va. Gunpowder toh mi zong ana dou sawm tuan lou. Ana kiningchin mahmah. National security um, food security um. Tuni hun in gam a food security la om lou. A defense tam i chih taleh, a mimal hin taleh, a nam zong ahi ta. I bitna lawmlawm ka mu khol sia. Ahin National Food Security Mission chih India in a pan a. Huchi pumpum India in zong 51% agriculture land ahi pumpum in, a tung a teng China just 10% agriculture land hi production wise a pha zou sia. Kidemna tuamtuam, CO2 emission hat ahi, industrialization a hat leh chih bang kidemna om a. Hi zong leh a value mah a nettu tam dan i et tak chiang a carbon emission a tawm lam in ka mu a. Huchi pumpum in global warming ing tua tou a. A hut pumpum in a pandemic tuni tan a veng thei nai ta dih lou. COVID-19 a ngum tou kit a. Hiziak in khovel hi standstill chi mai ni. China chauhchauh a GDP a khang a, country dang tengteng GDP a down a. Bang ding a hi namte gualzawl a um di ahi ai, hichibang pandemic hun a. I buaipih pen ne leh dawn hi'n chin. Lockdown kipat tung in hi ne mah i buaipih a, kei, ei mi lam ah kei chauh chih theih ding ahi a, Kolte mi 30 vel toh, Meiteite mi nih toh. Phai ah van pua thei chauh permit a kimu a. Phai thum vei a kileh a. Truck khat hong tung leh bei ngal, tung leh bei ngal ahi a. Tua Pakam in a gen pen bang chi leh, hulam apat a mainland India or a gamdang a kinga lou a, ei leh ei kiningchin dan om di chih chiang a. Ei lam a hi a zou dawn a tang a omte hi Lamka kinga zaw hi va. Example a, Chin State i kawm a, peaceful mahmah Mizoram bang a. Ahihvang a, Tedim khopi ah bangmah piang lou, a pua lut vive chi ni. A pua lut ngen, import items ngen a, kinga hi va. Hutabang dungzui a Lamka khopi dinmun hi, for modernizations, tua, Deng Xiaoping in Mao Zedong zou ana pat four modernizations ka chi a, hi pen hi kang pula uda tomcha khat, khatna ah agriculture, a nihna economy, a thumna scientific and technological development, a ban ah national defense ahi a. National defense hitaleh tingnuai mi zong i nei a, Indian Army nei kit a, i lah zong heutu lian khat um a. A defense hi a hoih mahmah khat ahi a, India muang leh pinin um a. Pu Thangson zong a um kit a, ta chi leh dangdang. Huban ah, health lam toh kisai a, sangtah India hi a tung a, vaccine bang zong tun COVID-19 vaccine a kikap a, Pa Vumchinpau te panlakna zong thupi a. Ahihleh, hiai economy, economic line ah four modernization chi chi, hiai chi li, economy, agriculture, scientific and technological development, huban ah national defense, hi teng ah economy leh agriculture hi kang gen ut bia tomcha khat sungin. Hi economy pen hi ei leh ei ah i kinga sia. A ziak chu democracy ing define tak chiangin, democracy is the government of the capitalist a kichi chang um a. Capitalist nation khat Capitalist tribe khat, capitalist group khat i hong hih louh leh, hiai investment i sumte i kaihkhawm a, i pankhawm louh leh chu, i mimal pai leh kisuata tuan lou di. Min thil tengteng hoarding bawl di. Tu lockdown hun sungin thil khat kang gen ding a, malta hi kol leh vaite'n lei bei ve. Lamka malta hi mi mum lou. Sap malta, ser a 2000 a. Ahihleh, huai vaite'n hoarding a bawl pen, a bei ta chih phet amau, bazar nupi a zuah sawnte kawm ah 2500 pia uh. Bazar nupite'n ser a 3000 a zuah ta. I economy hi, hichi giap ahi a, huaiziak a, thil hi, ADC lam hitaleh, DC lam hitaleh, LATSI i chih, CCC i chihte bang zong a neuhneuh um a, a local guardian zong i nei kit a, a thunei. A enkai talua omlou hi ta hite. Hichia thil hong kilei bei zel in chin a poimohte. Tu pen thu khat hitaleh, agriculture lam ah food security um theih nangin, number one ah planting material, quality planting material kinei lou, plus nursery bawl theihna di a mun hoih kinei nailou. Huban ah research station, research bawl theih nang, i gam a haichi, ei a staple crop te bangchi leh kepbit di, a gene bank neih ngai hi a, hi gene bank a germplasm maintain nang i neih louh leh, midang in hybridization tungtawn a, a haichite uh hong polut di, business hi ngal ahi. A chitak pen omlou di, a hybridized seed pen ei kawm a hong lut di, man tam deuh a kilei di, gah chu gah tam mah e. I khovel changkangte'n chu non-GMO free chih bang gen ua, genetically modified seed te hi zang khol lou hi khovel changkangte'n. Mi kidemna chu residue free, chemical free chih hi a. Tuni hun ah Mizoram hi cancer patient hau pen ahi, bangzia a, importation a hat zia food lam ah. Cancer patient hau penpen, a gam ua thil piang tawm in chin, van a la lut chiang a chemical laden ngen ei chia damlouhna. Hausa tawp zong leh cancer ei sum teng bei veve. Economy pen stable ngeilou. Manipur ahihleh, buh leh bal a piang sam a, chemical usage a tam lawmlawm sia hi zong leh, a population pen hong ki explode tai chiang a, i tuiloute uh lah kihawm suh, kihawm suh in mun ding a, neh pianna di pen huaiziak in zong chemical zang a double triple a, a yield hong um theih nang a hong kizang ta ding in, huchi taleh i gam ah piangsualna, i thazoina, huai lam ah mi phalouhna hong um tou. Tun gam khangtoute'n bang a ne i chih leh, a food intake lam et a chia, pa hah neu hi mushroom. China leh Japan bang. A pa neu meimei hilou, huaiziak. Tuni tan in huai lam ah amau pha zou di omlou. Talent competition a zong China te, Japan te huai pha di omlou. Huban ah a Christian population China et a 740 lakhs um hi. Pathian in gualzou lou theilou hi. Nasep hat uh hi. Huaiziak in taimat nang tungzang nang in i neh a hong kinga phot ahi. I neh pen. Ban a neh kiningchin nang in, example ah, number one vegetable hi potato hi, second tomato hi a. A nih nih a ki import ahi. Alu tam chin theihna i gam a tu a kal a piang thei. A seed production center, eilouleh tissue culture center khat bek nei taleh tissue lab. Hiai tissue tungtawn in potato variety chi tuamtuam, a tunglam deuh a, tangsang deuh a di, mun zang deuh a di nei di. Tissue culture lab bang nei taleh. Hupan a, alu chi bawl thei di, huban ah tomato zong year round production um theih nang a. I polytunnel, polyhouse i chihte ah bawl thei taleh. Israel technology Nepal in bang a va zil a, tun Nepal khangthakte'n year round ah tomato production nei thei ta. Huaiziak hi a antang pen thu khat hi taleh, buh piang tawm zong leh, a meh lam bek staple diet a i zat vegetables ah tomato leh potato bek kiningchin nam theihna i gam dai ahi. Economy up nang a. Huai kha a maw tua i zak nop kha. I tua potato, tomato i chih bang. Singtang a chin a Lamka zuak a. Huchia, a Lamkate sum singtang a pai di. A singtangte product Lamka hong lut di. Huchi dante loi, ahi a maw i lunggulh kha. I huai kha hi thei, a hi theihna lampi bang hi'n na mu a leh? CPRI Simla um a, India a research center munpi. CPRS Shillong a um kit a. I, a regional research center, a nai pen ah Shillong a. Shillong tan a zong training i va la thei a, or CPRS a scientist te a lian penpen, Doctor Ngura Sailo ahi a, Mizoram apat. Ngura Sailo te bang, AVL bangin, Vision Lamka bangin, kou khia thei in hia, A tam thei lam khochin a palai nih nih bek sam khia in, hall lianpi a training pe thei lei. Huta chih leh a seed technology maw. How to produce potato seed and how to produce potato tubers. Chi nih ahi a propagation, seed leh tuber ahi a. A seed pen chu a next generation a production a dia hoih ahi a. Tubers pen chu i produce ta chia a gah hong lian di maw. Early blight leh late blight ahi a, tua farmer te'n a buaipih lellel. Hi a late blight resistant, early blight resistant variety bang. Amau tua Doctor Ngura Sailo a lian pen ahi a. I mi sa mah ahi a. Amah bang kou khe thei in. Hiai training nasa deuh in bawl thei lei. A chi toh hawm khawm thei in maw. I zaw a capitalism ka chih bang a. I resource te pool khawm ni a, sum nei te'n sum, a tha nei te'n a tha, gam nei te'n a gam. Hichi dan pang khawm lei. Tua four modernization kigen te lah agriculture leh economy pen ki achieve ding chih ahi. Kei a hitan zou ning, kipak ing e. Kipahhuai a. Tua amah hon gen apan in a, i vial bang in leh tunung chiang a seminar nei a mi chial di chih bang leh hoihtak i thei khe dia maw. Amah hon kaihruaina toh huai bang leh tup khat in i nei nawn dia. Tu in a i Doctor Vumchinpau tu leh la District Chief Medical Officer in i gam a damtheihna lam toh kisai a mipi in a chin tuak i chia, eimah in a chin theih i phattuamna tampi hong piang thei ding thil lamte ama muhdan hon gen leh chin a i chial dia hi. Lamka Vision in a tuni panelist ding a non a chial ziak un a kipahhuai ka sa. Huai a tuni in a, panelist te kia lou leng hong uap lawmte khenkhat ka mu in a kipahhuai ka sa, tha ka ngah a. Imphal apan in a, hiai hun kon delh chelchel a, kon nang, kon lap zaw kipahhuai ka sa. Panelist dia hong kiguan apan in a banglam gen di ka chih kha, ka na kingaihtuah himahleh, kei buaina tuam luat ziakin huchipi kha gen ding kha, tun a kon thei zok kei a himahleh, ka awlmoh penpen khat chu quality ahi a. Quality chih chiang a, physical quality, huan a unforeseen quality om a. Huai san din a, tun a Government of India in a quality assurance hon pan a. Huai quality assurance a panna kha, quality hong kipat taktak na din kha, eimah sung a kipat ngai a. Mipite hi in a damdawi na semte ta lehang kha, quality assurance a kihah bawl a. Huai din a district hospital kiang leng a provide zou kei ding a. Huan a peripheral health institution tengteng a kha, a ki copy kei leh. District hospital quality om henla, peripheral health institution te a kha om kei ta leh, phatuam lou ding khat hong suak a. Huaiziak in a, i gam pumpi a, Lamka chauh hilou, i gam pumpi a quality om theihna ding kha chu, physical quality plus unforeseen quality om ngai ka sa. Huai a unforeseen quality om theihna din a, hichi a i va muh theih, hiai a i thil neihte tengteng quality om a i ngaihtuah leh, huai a sung a hong kipatna pen kha bawl phat, bawl hoih phot ngai ahi chih hi tuni'n kha ka ngaihtuah nasat pen ahi a. Huai din kha siangthouna hileh, ahihkeileh quality care hitaleh, huaite tengteng kha mi staff te apan hong kipat a ngai a, doctor te, nurse te hi in a, paramilitary, paramedical te hitaleh, huaite tengteng apan a kha hiai siangthouna lungsim a, siangthou utna hong kipat a ngai a. Huan a quality service i chih chiang a, hiai i sung a hong kipat apan a kha, huai quality service hong kipan thei ahi a. Huai san din a, nidang in a, hiai damdawi na semte khong, hansawk mahmah ahihkeileh, i va nurse te hi in a, doctor te hitaleh, chih khong kha kigen tam a. Ahihleh, medical superintendent a ka lut tung in a, heutupa Chinsum tua VL a, i secretary pa toh. Delhi a aman hon organize suk a, huchiin a Shillong a Delhi a omte khong, nurse te khong samkhawm in a, pastor hong li leh nga samkhawm in a huaite toh kon gen khawm uleh. Huai pan in a nurse te ban leng kha amau leng hansawk mawng hilou maw. Hansawk ut mawng leh hilou. Quality service pe ut uh hileng a mipi'n kha nak taka kha i cooperate lou chiang a, amau leng piak theih khat ahi a. Huaiziakin a amau leng kha a a hehna tengteng uh chiam a, ahihkeileh a lungsim a ngaihtuah tengteng uh kha, a puakna tengteng hon gen khia ua. Huchiin a, hon gen khia uh pan hong dam in ka thei. Pathian ompihna toh. Huchiin a, huai apan a kha chu, nurse te bang leh, a vek ua kha chi phial ni, a nurse tengteng kisam zou hilou himahleh huai a, nursing sister ten kha amau puakna vilvel te kap kawm a, khitui luang utut kawm a, hon gen khiak un kha, naktak in a damsak a. Huchiin a quality service kha hong kipan in ka thei a. Mi houpih dan khawng, ahihkeileh damlou te houpih dan khawng, quality care khawng kha hon ngai poimoh deuh in ka thei a, huai nung in a, doctor te leh bang leh huchiin kibawl thei leh, a phatuam mahmah din ka gingta. Nurse te ka pan ua huchiin a, amau leng kha awlmoh te hon gen ua, huan a, quality service hong kipan thei din ka gingta, ka na mu a. Huai ban in a, i singtang a damdawi inn te kha, physical a tua hospital hitaleh, damdawi inn te himhim hitaleh, physical a kha ni khat thu a overnight a kha kibawl hoih zou guih lou ahihna ah, a sung a, a semten kha huai quality nei in a kisem leh, huaiziak in a i care kha hong hoih zaw din ka gingta. Hiai a building nal zelzul hi leng a sung a kha, a service hoih kei leh kha phatuam lou ahi a. Huaiziak in a, a taktak a, service hoihna din chu a building hoih pah leh ngai kei a, a semten kha quality nei in sem lehang uthuai ka sa. Huai chu khatna, den in a muh theihlouh te gen a, a muh theih hon gen ta leng, a muh theih a kha, zan lam a Lamka, tha vision, Lamka ka na share guih bang in a, office hiam ahihkeileh damdawi inn a hoh peuhmah chiang a, dusting kipan pah henla, huai a kha, ka muh masak pen chu, set short sign. Set short sign ahi ding ahi a. Huai khit chiang a, standardize, huan a sustain. Huai teng nga, 5S ka chih kha huai teng ahi a. Short, i hong lut chiang kha table kha thang nei nuai, a omna ding a omlou, tamtak om a, huaiziak in kha, huaite kha, hoihtak a lep fel phot ding. I table te lep fel phot ding in, huai khit chiang kha dusting bawl ding in, hiai dusting i chih kha, a poimoh in chin. Kua hiam khat na khuh kha hiam, ahihkeileh, kua hiam khat deivui na tuan kha henla huai, a dust pen kha table tung om ta henla. Dust pen dusting kibawl hetlou in a, huai pen kha ka khut in hiam, ahihkeileh lawng kha in a, keimah bang leh infect thei, a ziak kha full of virus, full of bacteria ziak in a, huai pen kha damloute tung a leng kha va tu thei a. Ka khut apan a, ka va sawk a leng kha. Huaiziak in dusting poimoh lou mahmah in chin. Huai kha set. Hoihtak a set, omna ding bangbang a kha set ding in. Huai khit chiang a kha, sign bawl ding in. Huai khit chiang a kha, standardize bawl nawn ding in. Huai tengteng kha sustain. Niteng a ka hih gige ding. Ni khat vuak a leng, va hih guih theilou. Niteng a sustainability kha ka maintain ding chih kha tua Japan te kisinsakna ahi a, Japan pau leh om a, huaite genna ding a, short set sign, standardize and sustain. Huai teng kha peripheral health institution a om henla hileh chu muh theih a kha sian leh kisiangthou ding. Huai chiang i service leng quality nei ding ka gingta. Sunglam toh physical a kipan leh chih hi, huai kha ka puakna te lak a khat ahi ziak in kon share zual phot hi. Tua na gen chu hobby dan a nei di, niteng a maw. Office tun chiang a i zelzel ding huai bang leh poimoh mahmah. Ahihleh tun a i Pu Lalrauthang in a, a lunglutna lam hon share thei de maw. Vision Lamka Visionaries hai popo, chibai ka buk cheu a. Chulai chun a hmasa takin Visionary hai popo hi, ka fiel nuam cheu a. Winning attitude nei seng dingin ka hang fiel cheu a. Tun hi panelist in mi hang rawt a, thil kan hril hai kha thaw thei tih. Ei thaw thei dingin winning attitude kha nei tih. Like David. David khan Goliath a hmu khan, "He is too big to me," tiin a hmu a. A unauhai rawk chun, "He is too big to fight," an ti nih. Ana chu David khan chu, "Too big to miss." Kha lei khan a thel naw ding a ni ti kha hriet a ni. Eini khawm Lamka Vision a member leh mi popo hai hin, ei thil thaw tum hai hi winning attitude neiin, David angin a theina ding lampui ka hmu nih tiseng dingin kang fiel nuam phot cheu uh. Kei vawisun a ka unauhai kuama sharing ang deuh a ka thaw nuam chu cleanliness ana, faina hi next to godliness a ni ei ti bawk a. Tuva Vision Lamka hin the best place in the world ni ei tum taktak a ni chun, we have to be clean a nih. Yes. Ti kha a poimoh in ka hriet a. Cleanliness kha a poimoh a nih. Cleanliness a poimoh zie hi hril rak nawng ka ta. A practicable zie tieng kha hril ka nuam a. Ka hril nuam dan a chun, eini Vision Lamka a member hai hin, let us select one locality. Locality pakhat, veng inthuruol deuh select ei ta. Cleanliness, khaw fai tak, veng fai tak in ni ding a nih tiin convince inla, awareness ṭha deuhin pe inla. Chu chun ei thaw thei ka ring a, an khawlai dung kha fai deuhin thaw hai sien la, chu chu midang khawmin sawt naw tiin ei entawn ka ring a. Chu chu practical deuhin. Tun ka umna khaw hlui Mizoram a kum iemani zat teacher sin ka va thaw a. Chu khaw chu Mizoram khaw sunga khaw fai tak an ti ni chu. Iengtin am ei thaw ei ti, sorkar kut an nghak nawh. An nin an thaw sem. Fencing khawm a clean zo a khan, maw. A clean tieng pang kha an zo a khan, beautification an thaw nawk a ni. Fencing an nei hai, dai an nei a, mawi deuhin an sem. Painting dam an thaw ni. Chu chu ding ang chun khawlai veng amanih, veng inthuruol deuh. Suppose ka veng khu hang ti ta ang lang, khaw dang dang, hmun dang dang an pem khawm kan na, kan inthuruol naw khawp el a. Thangtlak kan ni naw ka ti. Khawlai veng amanih, inthuruol deuh hai kha sorkar sum nghak loin, insukfai ro, cheimawi ro, tiin, maw, thangpui ta inla chu a ṭha awm deuh ka ti ni. Volunteer dam fe inla maw. Eini khawmin va thawpui ei ta. Kha kha one or two locality maw. Kha kha select inla, chu chu thaw inla. Chu chun ei hung in entawn vat, ei copy vat ding a nih ti kha ka ring a. Ni khat lai, 2020 January khan Vanghmun Tripura ka zu fe a, Zo Kutpui hmang khan maw. 300 house vel chauh an ni an khaw khan. A fai, a fai an ni chu. Cigarette buam khawm hang deng hon ngam ding chi an nawh khawlai dung a. An fai dan chu. Chu chu ka en a, in a fai de ka ta maw. Iengtin am in thaw a, kan rilru ah hian faina hi awm tel a ni tel. Chu Vanghmun Zo Kutpui a khawm khan zil hawp vung vung khawm an vang. Zurui khawm hmu ding an um nawh. Chun kha an thil thawna a khan, Kutpui a khan, church leader hai an involve, upa hai khawm. Eini lai chu YPA thil thaw ieng ieng amanih a khan kohran hai hian thang nuam nawh a. An insuk thienghlim te hle ma. Ana chu an thang nuam naw lei khan, a ṭha ngai naw ni chu. Kohran upa hai khawm lam ding an ti leh lam vel. Ana chu mawi lo deuh ni lo. Hang khan hlim deuh nan thaw. Chuong chun thaw ta inla, winning attitude neiin hma la inla, a faina tieng a ei hung fai chun, ei hriselna khawm hung ṭhang a ti ti, doctor pu, ei CMO pu in hreng a ta. Kha kha thaw inla chu a harsa naw bawk a. Veng inthuruol, khawla amanih, Chu chu mitinin hung en an ta. An dit ve ding a nih. Veng fai nih kha chu ei nuam ding a nih. Kha kha, a very, very practical. Very practical. In ka hriet a chu chu thaw inla chu chun ei rengin hung fai ei ta. It will be the best place in the world. Practical deuh in thawpui inla veng pakhat select inla Vision Lamka hin. A nangnin ṭan ro. Kan ring zo cheu a, kan thlang cheu a nih, nangni veng hi. Start. Ti ngei ta ni hon va thawpui ei ta. Kha kha, ka lungril a kan voi ve. Ei thaw thei ding a ka ngai. Ahi ve. Chu chu a nih. I idealist lou deuh el ka na kei chu. Huai chia, practical deuh. Ei lai kha, mi thil khat a success a i muh leh bawh hut hut zel hi a maw. Huai chia ki en zui chi hi a. Tua na chi kha, Vision Lamka in leh ana ge, ana lungsim in ana kinei a. A hong en dik di. Mun dang apan a sap a veng tuamtuam hong et dik sak a. A veng hoih pen, veng siang pen chih khong lawmman piak di chih bang maw. Huai bang leh kigel a. Ana gen bang leh practical mahmah. Ka kholui Mizoram a mi Suangpuilawn teacher a ka va thokna dan kha maw. An inkawl a, fencing an sem hai khom painting an thaw a mawi thei ding. Chun lam sir a khan parte flower hai an ching vong bawk an. Kipahhuai lua, kipahhuai lua. Kha lungril kha ei nei chun. Faina leh fai zou a beautification. Chok suk mawi ding maw. Khang thawn la chu in entawn sup sup ei te ka ring. Veng tin hi. Chu chu ka lungril a kan voi, vawisun panelist a in mi hang rot leh a. Kang hril a na. Ei hne, ei thaw thei ding in ti kha. Hre seng ei ta. Start vat ei tiu ti kha ka nuam a nih, ka lawm e. Kipahhuai e. Ahihleh, tun a, ana nung pen din a, i panelist te lak ua, i army lam, security lam a expert, Pu Sitlou, i na gen nop te, hon share nop te, i na ngai khe phot nawn di leh. Okay. Panelist, nei lhin zon kipahhuai ka sa. Na bon chauh in a ngai ho toh loi ho bon chauh in chibai. LT hi ka hetna na sawt tan. Amah hin mi se bawl a la fel in. Ngan kan kiu lim thon amah hin sipai lampang hi leh security lampang thu sin a tin. Ka gel lai leh chu chu kei ni a pha pen in te ka tin a, chu ka fellow panelist ho hi maw line a expert ngen hi vin. Kei a sipai ho hi a dit a jack of all trades, master of none ti tai ka hi. Bawl theilou neilou. Ai vang zat ka thepna lam pen zong behseh lou na tabang chu. Anyway, vangphat um ta in, security lam hi ka na saina sawt tan. Ei chu military a intelligence a ka na om in. Chi eu chun ka hai eu chun RAW a ka na om khin in. A chikal a chun, WWF India deputation a ka na om in chu chang chun security officer in ka na om khin in. Anyway, coming back to the topic, i ho Lamka a hi security environment thu sim ka kisei leh. To sum up, a chom pen a chu sei ding a leh security lam hi sei te leh attitude change ngai. Attitude i mi eu sin a change lou leh theilou. A zi chu i pham te leh security attitude i mi eu sin i neilou uai leh. Mi khat keu sin. Tun SP pa ham bou in security attitude nei a dang ho chu i macha na sa da leh success de lou de. Even common person, man on the street, amah chun security attitude a nei ngai na. Chu chu attitude change a masa pen in. Anyway, chi masang chun thil hi, a problem hi i solve got masang a hi, a problem hi i ti hung che hlam ti het ngai. Kei ho, ka neu lai chun Lamka hi 1960 lam dung a ka na chian tan. Na chu Lamka was a very big village na, town zong hilou lai chu. Neu chak na lai. Mi eu si ki he. Pau eu si ki tho thei. Ting leh, a mi chu i het dan chu, a nu, a pa, a pi, a pu, a naute bawn a kihe. Tua hi Lamka hi kum 40 zaw ka hong ngai leh, kei hi NRC na, non-resident Churachandpurian, tai va ki, mi hong kihe ta lou. Anyway, mi a kilawm lai zaw leh kitui na. Function khat a mithi gal hong kichi suk kei, kichenna uh invite kibawl suk kei, a chin om tai na kikhosa. Phat chiang nu zaw hong chi, hong chin. Kei muhdan a hi, keihaw sipai pan ti lai a kipan a chu. Security problem a hong um pat hi Churachandpur a hi. Population influx hi ahi. A gam hin a mi um zat hi a kep zou lou, a vettup zou lou ahi tai tua hi. Ahi chu, keihaw neu lai chun, tua New Lamka kiti bang, chi Tuibong, chi Saikot, Saiding kiti bang, bawn hi tui lou nei chu. Chia chu, Commissioner pa Hangsing zong chun, gam i ma inn mun i ma na deuh zong leh, mawl a chiang un lang tui lou hi sukha hi min an ti chu. Tua hi haw hin, Meitei haw attitude hilou leh chi, plain haw attitude na duam na hi, ana sang in tin. A plain sese hi, inn mun a i hawm ua tua hi, mun tin a hawm newspaper ka sim leu chun, inn mun kihawm, kiti masa pen na. A chu chu, i resources i nei zou chu. A tui lou lou vai la, a chang na tu lou vai la, na la di, Kolte ana chaw di, Meitei te ana chaw di, man tam ta na chaw ngai. Tabang chu na hin na. Chu, chomkhat zong chun i pi vangsiat te'n Naga haw toh hong buai un. Naga haw toh hong buai vai leh Tengnoupal lam a kipan a Ukhrul lam, Senapati, Tamenglong lam a kon a refugee ti dia tam ta chu, Churachandpur chu relatively peaceful place hi chu. Influx tam ta hong in na. Chu chu ni hong subuai masa pen. Cha chu, a genthei hong tam, a genthei hong tam a leh, any place crime rate hong sang na. A chagu a hong kipan na. A ban hong ki graduate to rape, kidnapping, te ahi ta a ban ban hong kipan. Chi zaw chun vangsiat om tai ni hon, cha Lamka sungin i pi tai, Thadou haw toh Paite haw i hong buai kei un. Chiang chu is just a clash of interest na. A koi ma chu a lal zaw ding hilou, a gam, a hausa ding hilou. A chi dominance kichu a chi kimawhna. Cha chu population shifting a ti leh sappau a demographic changes hong. A kimvel a village haw chu underground a subuai ziak chu security deih zaw chu town sung a hong cheng lut na. Tua i ga ve na leh, ga mu thiam chu New Lamka bang khu. New Lamka khu chu lai khu deserted chu lai khu, NKT a nunga he lai chi leh bang lai la khu. Torch light kichoi kichi chu kichan a man om chu na. Tua hi National Highway ta chu. Tua leh Tuibong lam bang chu lai Selmat chan khu kichi ngam la na ban a nunga he lai chi deuh chu kuimah kichi ngam lou chu. Tua cha bawn a, these are two living example na Tuibong, New Lamka kiti. Population explosion, a nasat beh sa demographic change hong phen a chu. Tua ka sei haw chu. A ban ban a. Na, a chagu, thing ima kigu. Ta cha ban ban hong ki khat tua, rape cases hong tam, teng leh murder, kidnapping ta chu um tou, um tou in. See, it's but natural, ahi ti di mong chu. Na, chu, a genesis problem hi iti hong kipan am ti a het lou ai leh, a problem a solve dan um lou hi. Hi chu a masa pen a ka sei nom. Tua chu i piang ti tam ti leh. Vangsiat om ta in present scenario a chu 2020 chun chi COVID-19 hong phet chun. Kei, chom chom ang kan om in, foreign dung ang kan om in, Delhi, Bombay, Calcutta, vai lai lai Sri Lanka, Nepal dung kan om. Lamka mi hi ka chihna chana ka um hi, kidang ta hi chu, i khantou dan hi. Delhi a bang khu, any second officer among tribal is from Churachandpur. Ka kilet sa pi mahmah. Nepal a ka chi ong leh ei mi missionary ka mu na. A kidang kidang hi chu. Sri Lanka san hong Lamka mi chu. Lungdon ho i pin bol te leh um maimai ti na. Okay, amahon i pi business smuggling bol hai pa chu ki het lou. Ai va ano mu ai leh ei ding wa chu no ma no chu na. Ka posting na ho a bang. Missionary bang a mu, business bawl bang a mu hita chu. Ka inn uh chu hita chu Christmas man na leh New Year man na, Easter Sunday, Good Friday man na pua kam ni. Ta chu, ani ki khosai. Ka tina chu, the picture of Churachandpur is very good outside na. Mi usian, every second job is either a IAS or IPS or army officer. Churachandpur a hi North East a highest concentration of officers i nei uh chu central government ahi. Hiai kilet sa pi om ta hi. Ahihvang a town a hing lut teng hileh buai ahi chu. A chu a buai i pham te leh chu hiai a ban a security related hi chu. Tua ka gah sei nop chu, chi lampang chu ha sei dan ka ni COVID-19 hong phen a chu i nungak gol ho gam chuam chuam a na tong ho. Even abroad, not only in India na, abroad na tong ho chun. Naga toh ua, i ho, i gam ua economy nasatah improve bawl chu. A inkote uh ni se, hla se leh, 10,000, 20,000 hong thon uai leh. Lamka was actually growing na. COVID-19 was a big curse hi dan chu Lamka di dia chu. Nungak gol ho se hong kile uai leh. Na. Mi genthei hong tam ta chu. Chu mi uh sian keiho security analyze ho chun crime rate hong sang ding, genthei hong sang ding, kinan hong sang ding ti a di a di chi. Tua thil hi hong sawt hen lai leh hong hahsa cheh cheh ding. Kei army background ka zek loi ho hi, army officer senior tah tah ho hong uai leh kei kimupi zing. Lamka sung hi na lung uh dang ve ta. Thil khat sei leng. Nidang a chu Mizoram a hu ana genthei zeh ua chu nawchi ana tam a chu na. Mi a kizu ni mi hon a tam chu. Chu ua chu hon refine a bawl ua chu chu. Khopui service a ti ua na. Ta chu na kizu mai chu. Ginchat omlou ta tua hi, this same thing is now existing in Churachandpur. Nang leh ken kihe lou chu, chu local mi hi zaw kei mai lou. Kolte ka lawite na sei chu. You just call up and the person will come and you just have a good time. Chita bang morality bang chu down ta dan chu na. Hiai chu kui ho him. Chi gal a kon a na tung a hong kile genthei ta um ua a tohna mun a chi thei kit ta lou. Ahi ua standard of living la lak lou ta na. Sang ta si. Thil hoihoi dei, neh tuitui dei. Na, a standard san ta zia chu, chu ho chu easy way of money. Chu hong ta zia. Chu ho chu leh numei ho lam ta. Pasal lam ho chu ka bet ta ai. Red Cross Road ti khu, keiho neu lai chu Red Cross kiti na, mi osi kithupi ding a, first aid zong ana kibawl a ta chu. Thupi ta Red Cross Road hi virgin land bang ana. Tua hi Red Cross Road na kipan a Nute Bazar chan khu addict dim hai chu. Drug addict dim. Chilai Thengara Leirak ho keiho neu lai chu zu zu ve, tua zu zu ve ngin a lai. A zu kho, a kho ta lou chu, drug chu, it is more attractive, more charming na. Just one shot, I think, is around 200, something like that. A chu zu kha chu, na ka do nai leh effect chu sawt lou hi chu na. Khatvei na kikap leh chu 24 hours nom ta nui sewa nom hi chu. Sia chu, chi ho bai ga ve nai leh. A pressure chu, population explosion hong tam phen a chu, hong let behseh phen a chu, a gam hin zou ta lou chu. Na, a thing lei sat gam tou. Tua ka neu lai ua Chengkawn lui Tuithapi dong ka na kizap nau chu. Tua hi na lai hi ta chu. Ga vet thei ding a na. Churachandpur a tui problem. As, thupi tui zou hon, they are having a field day. Na, te leh thing man ma ha ha ta chu. In sa leh chun. Thing man chu CFT a, 100 200 a nek zaw tua hi 800, 900, 1000. Chang chu Manipur a kimu ta lou, Moreh lam a ga lou. Na. So along with the Moreh a chu chi vai leh it is trans border. So it's related with crime. Ahi chu underground te sum na pe ngai. Teng chu leh na hong te leh custom hon na pe ngai, police te na pe ngai. Na, ta chu everything is related. So end consumer is Churachandpur wala na. Hiai chu ka ga sei nom pen chu, i ho security i khan a hi awareness hi nei ngai chu. Awareness a kona chu attitude change. A chu problem chu identify na bawl lou a hileh attitude change thei lou na. Hiai chu hoilai chu problem hi a, hoilai chu kisem phat hiam ti chu i bawn ua i gel khawm ua leh. Teng chu lou bou chu security hong pha ding tua hi very disturbing i khat scene um ta chu. Tua, a dia dia ka sei sian nei lou a, law and order enforcement hi India hi is very weak. A dia dia Manipur a chu police, ka sei chu, tawtna tabang chu tun problem taktak nei leh chun, for a layman na, village a mi genthei khat ding a chu police pa kawm a na ka chi a, te lawyer khat na hire sum na pe sang a chu local ZRA commander pa hilou, KNF commander pa kawm a ka sei leh chun, a ni ua chu kou a tawt zem ua pet pen a decision na pe a kichai chu. So, ka encourage hilou pi na. Ahi mah chu fact of life. That's how insurgency is thriving na. Eiho town a cheng ho chu i het pha lou chu. Village vel a cha police station omlou. Ga gel tau te Behing police station bang chu ningkum a inaugurate bawl a thupi ta. Na. Singngat police station bang, they didn't give them arms. Meithal lou pe lou chu. I security khat, law enforcement a weak dan chu. Chia chu for a common layman na, mi genthei ding a chu ZRA pa kawm a seng a chi a na. Leh KNF commander pa kawm a ni a kou a vei ua pet pen decision na pia nang, vohcha khat na liu de lou, sang khat na liu, kichai mai chu na. A ni a chu both parties, they respect the decision. Chun cha SI pa kawm a ka si te maw. A FRI lodge na ding a chu sum pe hong ngai mai thei na. A du, a da te na, IO khat hong di te, IO pa hong chu cha ham da khelai kit ngai. A process chu ka si hi na. It's not only in Churachandpur, it's all over India. A system chu democracy hi a. Ahi a maw, i huai, huai apan hichi khong khai dinmun ahi a maw. Huai apan a bangchia mipi in a pan i lak ding a, hiai system hoihlou tak zoh theihna lampi om diam chih lampang maw. Chu Pu Kap, you know, chi, ka sei nom pen chu, before, you know, discussing the solution, no? A background to how the thing has come out, i het lou ai. Seminar, a solution sei hai chu. A solution chu, mi zouse everyone is expert na. ABC, 1, 2, 3 te sei hla thei lou chu. Houlimna chu kisei hla thei chu, oh, okay. Let's have local policing na. Zan teng leh gollhang 10 hom duty po ding na. COVID-19 hong kipan a chu ethnic clash lai bang a chu min duty po chu. That is quite funny na. Moltum kichi double barrel bang kichi ua duty chu a COVID chu kap thei leh kilawm na. Tabang a chu i ngol dan, i ngol dan. Ta chu a solution chu i ga sei a leh chu bailam mahmah. Huai chu ka ga sei nom pen ta chu attitude change ngai a, attitude change a ding a chu what is the problem identify bawl ngai na. Ti chu ka ga sei nom pen chu. Ti chu identify leh because a veng a veng a problem hi chu ma chu na. Ne thim ve, keiho veng bang khu, I don't know, kei het dan chu drug zu a tam i tiu chun headquarter veng khu. Kei ka chen zia chu, ka chu sei sei nom ma chu drug zu a tam. Awareness, awareness um lou chu. New Lamka lam bang khu a veng zouse khu Bible min hi su kei. Ban um zingzing ti bang na. Ana la nal che ta bang na. Te leh lang a Tuibong lam Lighthouse ga khe lai leh ni hla teng chu la ka te yo. Kui ka min i pin he nam kiti pai hing na, amah leh amah kihe lou type. Kui ka hi ne nam kiti pai. A chu a problem chu ka he, ka ga sei dan chu na, every area has got different problem. A chu a problem chu identify bawl ua leh bu i khat dia cha chu Vision Lamka chih tabang step i la uh hi. Na, awareness pa zaw hi. I focus lou ua leh. Direct a solution a i chi gun leh thei lou di chu. Na, ahi chu a common template khat chu mun tin a ki apply thei lou chu na. Ka sei bang a chu New Lamka te problem chu. Keiho headquarter ve hill town te lam hi a problem chu tin. Tuibong lam kha chu a chuam beh kei na chu na. Ko Rengkai lam, Saikot lam a hong ka ha chi kha hia laka khu, maw khu phazep leu kilawm a kiha za beh se lou niu sa na. A chu di dan chu in tin. Zia chu, a simple solution chu se ai leh like, as per IPC, citizen arrest kiti um chu na. Na veng a na khua a mi phalou khat om ai leh, na ho veng, na village authority arrest na bawl thei chu ai ba chi tabang hi implement kibawl khalou lai chu chu chan ko. Ai chu number one, lack of awareness. Number two, i kituak lou ziak uh na. Chi chu hin tin. Teng leh, myopic view i nei dan, nei dan chu. Accident pakhat hong ai leh, a patient pa a kisukha pa chu, a ken hospital a thah di kigou lou. A pocket kicheck masa, Aadhaar card na, he ka te. Pai te leh, YPA ho ko von, kiti pai na. Ai leh thah du hoi leh, ka te, ke ho ko von. What the hell? A masa pen a patient pa chu doctor a i khat masa ding. Kithuapina chu lacking hi chu, ne thiam a. Tabang environment tu a im ziak ua hi. Mi zouse them sa khat. Self awareness teng leh, i pe ha, attitude change, lunglen i ken lou ua leh, i gam uh hi buai chiah, buai chiah na. A kichai nuam theilou a ta chu. Chia chu, ka gah sei nuam pen chu, Vision Lamka is a platform, or we can use it as a stepping stone for, you know, like, putting the think tanks together. Mi zousien i lungthim uh i suh khawm uva, i ti step i la ua, i pan khawm thei di hom toh hi. Ka gah sei nuam e, ka kipak. Kipahhuai nawn mahmah, problem a lian mahmah, a gol mahmah, huan a sawtpi apan na kipan om mah hi a. Huai zan huaite hi, awl a, a mangngilh theihna ding ua lampi bawlpih ding. Drug sanga a lunglut zawk uh thil hoih, khantouhna, mahni kipahna, mahni kimuan ngamna chih khawng chi tuh tou ding chih chu i maban ahi a, huaite khawng tamtak i ngaikhe ta. Tuni a tawp lam kitung ahi ta, i chih bangin a hun a hong paisa ua. A bangteng hileh, i hiah, i ngaikhetu muanhuai taktak, mi nih leh thum om ahihna uah. Huaite apan a bang hiam comment nop khawng i neih leh, minute 5 khawng un i kihong diam chi'n i khak sawm diam. Hi taka makaite leh, hi taka hiai kihelte tungah a masapen lungdam thu kong ko ahi. Lamka should be the best in the world chih pen lian ka sa mahmah. How to achieve this? How to get it the best in the world? Tua hi'n chi'n a. Ahihhangin a focus tuam deuh khat. Tua, gentehna, Pu CMO, VC Pau gen dan deuh zong hong zom lai leng a. Awareness poimoh mahmah in na khat himhim. I dam theihna dingin a, bang a i dam theihna hong kipan ma. Agent, disease agent hong hi'n chin. Tua chiangin the host, person to be affected, then the channel through which the disease we get it. Chih dan a. Whether it is water or it is airborne or anything. Tuate i theih khit chiangin a, eite'n a, we have awareness of how to prevent ourselves, how to promote health chih dan deuh hong hi'n chi'n a. Tua CMO gen ne, ne tung, belap deuh diang a. Kiching thou na in ching, kiching na tua kong gen beh ding a. Tua ahihman a ken article khat ka na gelh ngei a. Tua ahihman a dam theihna toh kisai siangthouna. Siangthouna bel poimoh mahmah hi'n chin. Siangthouna tungtawn a, gentehna in a, khut chin sau bang kideih lou. Huai. Ei pawl na tui zang mi hiam a, dai lian tui hong kizang hia ki. Roundworm, roundworm a tuite hong bang thei chih dan deuh. Tua chu khut khawng sawp siang lou in a, an khawng i nek chiang tua pat a, through this, we can get infection chih dan. Tua bang neng in a, muk tuam chih khawng bang a, tua, TB a tua kilawh thei maw, ni bang khat te pawl bang zong. Tuate a tuamtuam om chia chin chin tua chih bang in a, awareness poimoh mahmah in, public education regarding health kisam mahmah in chin. Tua ahihman a, hi toh kisai in a, a masa penpen a, what is the root cause? How it comes, how I got this, how I promote the health chih dan deuh kha chi'n a. Pai lehang. Makaite tungah kipahthu kon gen a. Huai banah i biak uh Pathian in a, hun hoihtak ten pia in a, mi hiai zah kikaikhawm ding a om tengteng na vek un a, Pa Yahweh min in shalom kon bawl ahi. Huleh i gam, i Lamka tun ding na dingin a, i gam a diktatna hi a poimoh mahmah mai a, diktatna lou in i gam kitung, i khopi kitung ding lou di ahihmanin, diktatna hi tawisang in a, nam teng pau teng tengkhawm i hi a, huaite'n kha diktat takin i hihna chiat, i sepna chiat, i bawlna chiat ah diktat takin pang leng, i biak uh tangtawn Pa Yahweh in a hon vualzawl dia, khovel diktatna in a nam a domsang chih kha thupil a kigelh bangin, diktatna hi Lamka khopite'n uang bawl in a, chin in nei in, View Lamka te'n leng tawisang nasatan bawl leng, Lamka khopi i gam, Christian gam, Pathian thuai gam i chih hi, tunung chiah khovel pumpi theih tham in a, khopi minthang leh khopi hoih leh khopi siangthou hong hi ding ahi chih hi ka gingta a. Kipahhuai. Huaiziakin Lamka, View Lamka bawl hon phut khite tung ahi, Pathian in a hon makaih hel a, khangtou sem in piching zaw lohching tan hi tou leng hoih din ka gingta ka chi ahi teng ka gen, ka kipak. Tun taklam panel discussion a taksa kong tel theih ziakin kipahhuai ka sa a. I panelist te'n a topic tuamtuam tampi hong gen ta ua. Amau gen teng zui leng zong phatuam khen ding ahi a. Kam khat kam nih kong behlap ding a. A masapen in a, hiai Vision Lamka in i deih bang hiam, i tup bang hiam chih leh, making Lamka the best place in the world ahi a. Yes, we can, together we can chih kha i attitude masa ding ahi a. A viewer tengteng kong nget ut ahi a. Sapte thupil in a, a hih thei ding a na kigintak leh hih thei ding na hi chi maw. If you think you can, you can. If you think you can't, you can't. Huai ahi a, tuni'n a Lamka teng, a pau tuamtuam, a tribe tuamtuam hitaleh, sahkhua tuamtuam hitaleh hang, a neu a lian a vom a kang. Hih thei ding, i Lamka pen khovel a mun nuam penpen suah thei ding chih attitude lungput i neih leh, tua tungtawn a na sem ding hang a hong hi di. I damsung hi thei. After 100 years hi thei, 200 years hi thei maw. Hi pen kha i journey. A nihna, mi chi in a, i responsibility leh privilege kinei. Ta i hih leh, i pate lak a privilege kinei, huai kawmkawm a responsibility kinei. Maw, Lamka teng citizens i hih leh, i hihna chiangchiang a, privilege and responsibility go hand in hand. Hiai kha, i politician te'n leng thei uhen la, nam makai tuamtuam te'n leng thei uhen la, ei a mipite mahmah in leng thei leng, huai kha i lungtup uh. Lamka kha khovel a mun nuam penpen ni khat tei suah ding hi. Ei mi chi in a contribution di, ahihkeileh i puak suah di, i sep suah di om ahi. I privilege kia theihna, i rights, i hamphatna kia theihna, i mohpuakna, i sep suah ding lampang i theih louh chiang in a mihing kikhangtou theilou. Hi teng kong gen ni, ka kipak e. Education Department toh Medical Health Department in a gen hoih mahmah ua, ahihziak kei ngaihdan a cover thei uh dah deuh ua. Tua school pu, school hau a hau, huai a pu omlou maw. Chuleh huai a pu te'n a school omna leh helou ti huai. Ka zaksa mahmah mai chu kei. Ziak a chu, hiai bangtin i panpih thei ding om. School chu om a loh la zing uh maw. School kai leh om lou, a pu te'n leh a khua leh helou. A loh la la mai ti om. Henglep te a damlouh chiang uh hong kizawn phei zing ti om bang. Medical posting leh om thou ngal. Ahihziak a facility mawngmawng omlou. Medical office a leh school te uh khu bawng pun gihna nei mai maw. Zaw khu sem phat in, Vision Lamka in tha kinei lou. Ziak a chu, bangti bawl diam ti a solution ding. A dekdek a education lampang hi dang mahmah mai. Tam school a tam a tam nei, District Council te vang khun tam a tam nei. Huai a 3000, 4000 val teacher hi. A school hi hoih tan dong leu chin tawm a tawm di. Promotion mu zel uh maw, hutia kha bang bang te ma um zel. Doctor te leh poimoh nailou, maka maka kipak um tak khat chu. Thil i va chih leh hospital a khu first aid ding a, toxoid te khu leh omlou, bandage leh omlou, i kichawk thawk ngon maw. Zia chu, da um sa mahmah, zia chu, a damdawi chengcheng i kichawk, syringe na san hu kichawk de. A leh, khatvei, la maw leh pu ya pa che tin, diabetes damdawi lai te a thawn a piu te. Ging a ging sa lou, ka va se leh thawn a na hawm taktak uh chu. Kipak mah um. Te a thawn a i muh di uh tamtak kichawk thawk huai a suk bei di dan. Te, bang e, endoscopy hilou, bang e, taka pul tuk lem lum khu bai ta kha. CT scan. CT scan ka va, ECG. ECG, khuti dan deuh zaw tam a tam kibul lou. Ka va chi ai le. 100 nei piak de te, 100 kong piak di maw ka te, receipt e pin ka ti le. Receipt kipe lou e te. Yo bang su, Pathian lungsiatna gam dangdang a kichi su, khovel dangdang a kichi su, ta bang khat te hospital vel a khu, yo khu treatment khu free a kimu vek. Taka cha ta kicha ga na lai. Ui pe bang ka pui pha le, a bon a ken ka chok maw. Ala accident bang a pui pha le, a bang khat de bandage na san lu chok ti ho. Zo hi a bei theihna din, tuai doctor pa ho mu num mahmah mai a, Pathian mi le hi, amah dam sung a, a legacy din, bang khat hung bawl dok hen la, tua hi, bang team a medical college po le ki hung nei di na la, maw. Tua vel teng a chu, a hung ki, au bang khat, hoih, a chi hoih thei deuh na dia hi. Bang i bawl lou pha. Henglep te mahmah ka lungsiat chu. A lampi lou hoih lou, MLA te un a lampi cheng uh in sakna nei uh maw. Te chu tua hi pun thuk laka damlou hong puk sek uh. Taka tun pha tu le, dana Colonel pa gen dan deuh a, a bangbang bawl ding, sum piak ding, khati, khati, mi chaka taktak te a ding a, a thoven thei di dan. Authority te i panpih thei ding um Vision Lamka ten ti ka het nop ahi, ka kipak e. I gen nop, i hih nop dan un kha, i lungsim put chiat uh kha i gen phot ahi a. Huai kha i kizaksak nop mai a, kuamah lungsim tup khempeuh a hoih a, tua ka muh dan in a, singtang a i chin theih, Lamka nek gaih thei a, Lamka te vak thei ding. Lamka te kha a singtang vak tou hi ding. A sum leh pai a, ana lei gai thei ding. Dinmun a din i sawm ding. Huan a singtang te'n a Lamka te poimoh singtang a muh khiak hon sawm ding uh, huchia kipei tuah ding. Huai din a, i heutupa'n a tomato bang, potato bang hon gen a. Huaite bang i limchin ding. Huchi hileh, vaite sukbuai lou a, ei sung a kha, a sum leh lut ding, a thil leng hong lut ding. Huai pen kha, i khantouhna ding ua, i sustain theih taktakna ding ua, development sustain theihna poimoh a, i muh khiak khat hi in. Huan a, mimal kikepna, a siangthouna hi a gen a, huai thil poimoh mahmah a. Hobby. Thil himhim kha, i chia tup dan a i va neih sung kha haksa, huaiziak a chin dan a i hon neih chiang kha ki success. Tua, table room sung a siangna chih bang leng. Chin dan a neih a, hileh haksa hetlou ding. Huai chiang a chu ki success ta ding. Huchibang in a, tun a, i mite'n a, a thu a gengen sang a ki-etsak kha, i effective pen ahi chih laizil lai a gen mah bang in a. Veng khat bang, Vision Lamka te pangkhawm in a, a lunglut khempeuh samkhawm in veng khat siangthou takin kem phot le chu, huai thupil a kigen khat, inveng nupi khat in, a inveng nu glass kha nin sa lua phunphun. Ahihleh, zing khat amah a hah leh, a inveng nu'n leng ana hah mai ahi chu. Huchi dan khat pai ahi a thil kha. Tua, i veng khat hong siangthou leh, huchi thei huai maw chia veng nawn a next neighbor ten kha. Amau hi man hi di hong siangthou di. Huchia bek a siangthou thei chih bang. Huchibang in a, i thu manpha pipi ngaikhia. Hichi dan in i zou phot dia maw. Kipahhuai mahmah, i panelist te a diak in a, huan a, mipi hong paikhawm awl maw te, i lamet dan uh a tuam chiat ding a, kei lamet dan leng om a, i ka lamet dan in a pai hia chih pen kei a ka kithei dia, nou leng na kithei dia. Huaiziakin lungsim kimu tuah, lungsim ki share tuah, ngaihdan kipiak tuah, thupi mahmah. Huai hi Vision Lamka, i te min in na tung uah a thak in kipahthu ka hon hilh ahi. I chi zai ni zou ri ua leh. I thugente uh, panelist te thugen haw kha, a man a tam thei mahmah a, a buai dan uh ka he vek a, doctor pa bang hi, tua hi a lohtinna ding a, phai hong delh tou vengveng a, zi chate leh mu nailou tua hi. Tua a ngaih poimoh ziak a, a hun tak a hong tung. Tua bang khat, education lampang gen bang kha. Education chui mahmah a zu thinthuahna hong gen haw kha. Chuleh security lampang kha leh a gen fel thei mahmah ua, tua bang khat pa Phiangphu kha leh, khan knowledge hau a hau, i hin theihna di uh thu gen dok a, zia kha chu, chuleh, Vision Lamka member hong theite tam deuh kisap di ka ti uleh, panel te chauh in thu gen di ziak un sap dai ti uh te ka program ka thank you ua, ka sune ua. Hileh tak in lohting tak a i neih theih ziak uleh, panelist ten hun nong suk awng thei e, tua security gen pa bang kha tuni hi amau cholhni a. Lele hong hamham ahi a, i bang chu. Tak a bang khat education lam gen pa la khawmpi nei, ya chu a member poimoh tak a hong taisan a, Lalruatmawi pa a hong kitha, la sak thiam nu kha maw, e pa khan hong thak a, amah chu khi tua chu, tua doctor pa chu la, tua ka gen masak khai ta, chuleh Phiangphu kha leh poimoh ziak a um hamham, ziak chun na bawn ua chung a, a hong chengcheng leh, panelist te chung a kipahthu nuai khat vel ka gen hi, ka kipak e.